Nongmade Machanupina mapahatpagi warisu tarakigani. Khoidowa. Fanagpana ngamjade thamagi poron phakaine nungsibagi ithena darang marang chatlido. Hongji matamdadi huran matammo. Huran mana phai. Sadrabadi lamani. Lamlabadi Sagolle. Sagon Mrs. Sulinani. Yung Panba, Luhong Bagi Wadu Dine. Nakoi and Kanahor. Kayam Kuirge. Ibani no Amtanga Trisha. Nanganing Babamado, Amta Pongtona, Smashum Leviardra. Nangaiga Matam Karuna Rose. Nang na wari ase losindana thamba pami. Mollaba Kongyaga Kallaba Taudununga Kanana kan Wahenbage. Lekaigi leisabina chak thilaga urak warakta sabje ibani na anborami Mapu khubam pirgi aigi nungshi kang leirolda thawai gi lining oiriba Khoidowa. Nangi Pitai Topana Aigi Tau Oire Nangi Pitai Topada Aigisu Mitki Pitare Haba Kangzedri. Khoidowa.